Titus. Hmm? Oga Titus. I no like as today dey go. I no just like as today dey go at all. Wetin do today? We never fit see motor wey break rule. Make we even know wetin we dey do. Nothing, nothing. Na the bad spirit wey you and Apokari come give me be that. Oga Titus, I no dey like wetin you talk. Comot for you. I no dey like wetin you talk. Shut up. Ah, why you go dey mention me and Apo? Shut up. Since when me and Okoro dey work, I know how much we dey make. But since when I come meet you and Apo, my life don change. Na so so bad luck, evil spirit na I carry. Oga Titus. Hmm? Oga Titus. See that motor wey dey for front. Wait o. Oracle, na seven abi na L dey write? E suppose be L, but let the person make mistake. Turn the other way round. Oga Titus, this one na offense already. And e come park for junction. Come park, exactly. Two offenses. You know what to do. You know what to do. You. Ah. Hello. Oga, why now? Good afternoon, officer. Wetin good about the afternoon? Officer. So you carry motor park in front of where dem write no parking. You no dey fear. No parking. You no see am? That wasn't there before. It wasn't there? That wasn't there before, officer. I didn't see that sign. You no see am? I didn't see it, officer. So you blind? Abi you be blind Bartimaeus, so no dey see. So who give you motor dey drive? You come still wear dark shades on top of say you no dey see well. Come chill inside motor. Oga Titus, we dey waste time on top of this man. Wait, Oga, where you? Where your learner's permit? Give me your car papers and give me your learner's permit. I hope say you get your learner's permit sef. Oga, also collect him this thing o, him driving license o. Make we also see your driving license. Wetin you dey look? Hmm? Give me your driver's license. Officer, my license, I have it, but I didn't know, I forgot to bring it. Hey. Who's talking? Na the oracle be that. Original oracle. The gods. Oracle. The gods. I don't believe in such You no believe am, abi? things. Oracle! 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 Oga Titus, I dey hear you. Give am bill. Iburo kibo, iburo kibo, one thing to pay. Oga, Oga, you go pay 100,000 naira. You dey hear am so? Your bill is 100,000 naira. Officer, I was only waiting for a friend who was down the road. I don't have that kind of money on me. Oh, you no get that kind of money? You one of the cashless people, abi? See, no be GT Bank ATM I dey see for there. Oh. Bring am make we go comot money for ATM. You dey do this thing. Officer, I'm just waiting for a friend. I did not see that no parking. Oracle! Eh? Oracle! Eh? Oracle! Eh, Oga Titus, I dey hear you, I dey hear you. Wetin you go do for this man? Make you bring down him bill. Make you tell am how much him go pay. Okay, okay. Iburo kibo, iburo kibo, iburo kibo, one thing to pay. Oga, Oga, oya pay 50,000 naira. You dey hear am so? Officer, I don't have that kind of money right here with me. I was just waiting for a friend. I was just waiting for a friend down the road. I don't know. Oracle! Enter this motor, make we arrest this man, make we carry am go station. Hey! There you are. Ah, there you are. Good afternoon, officer. Oga, Oga Titus. Eh? You no know this man? Who he be? You know this man wey dey sing, this man wey dey call Stevie Wonder. Wey be say anytime wey dey sing, normally shake head. No, no, no. My name is Isaiah Ochuko. Wait, wait, wait. I know say your name na Isaiah Ochuko or whatever. But no be you dey call Stevie Wonder for Mushin. He knows me. Ah, if you know you call, if you know am call. My guy, if you like, be Two Face, be Michael Jackson, be Black Face or Face. You must follow us go station. Oga Titus, Oga Titus. Odafe, no try me o. Wetin? Enter this motor, Oracle, make we carry this man dey go. I no dey go anywhere. You no dey go where? I no dey go anywhere. For me, I go dey here dey supervise. If he follow am go, I go dey here just dey checkmate the rest of the vehicles. Meaning wetin? But Oga, na the same work we dey do. Na me I dey supervise here. So if I collect money now, you go wan follow me share? Oga, no be the same work we dey do. Motors no dey commit. Enter this motor, Oracle. Oga, I no dey go anywhere. Okay, no wahala. I no dey go anywhere. Make I catch you for there now. Odafe. Oga, I no dey go anywhere. Odafe. I no dey go. Ah. Odafe. Oga, I no dey go. Okay, no wahala now. No wahala. I go deal with you when I return. Oga, just go. I go dey wait for you here. I go dey, anything I make from here, we go also share am now. No wahala. Ah. When we come back, I go deal with you. As if this thing. Ah. I can't live here without my friend. Oga, you still dey talk plenty. You still dey speak this thing. You dey make me dey vex o. Oh boy, na right. Oh boy, wetin? Oh boy, wetin dey? Oh boy, na right. Hey, wait, wait, wait! You no see that motor? Wait! You wan kill me? I say go right na. Rubbish. Hey, yeah, which kind? Oh boy, you sabi drive? Oh, wait, wait, right, right. You sabi drive? Wetin you dey do? Oh boy, wetin you dey? Oh boy, right, right. Easy. Officer, no be drive I dey drive. I no know drive my drive. Eh? Dey look front, dey look front. No be road I dey look like this. No, dey look road. Allow me make I drive my drive. Dey confuse me. Face front na. Eh? Na front I dey look na. Na me dey look, look front na. Oya, drop me, drop me, drop me. Abeg, no, no be oracle o. Go your office. Oga, drop me na. Oga, oga, drop me. Oga dey, eh? Onafe. Go reach your office. Onafe. Oracle. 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 Onafe. Ah!